Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den di fu ECD di un sabi moro bun leki prijszetting, abi na wroko fu luku den prijs a ini den wenkri tak' den prijs bun nanga den sma di abi den fanowdu kan bai den. Den disi di na wan wroko anu fu a ministeria fu Ekonomia Afersi, Bisnis nanga Teknologia sa de moro furu fu si na ini den wenkri nanga tapu lanti dan fu du a wroko disi gi den borgu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.